Minister Animesh Debbarmano lachimung rikha lukurok, tai bo tabukswk joratwi kuno kok thaisabo sayakho, tai bini Deputy CM mana hinmani abo tabukswk joratwi kuno saimanyakho. Tabuk lukurok markhe jolijagwi tongo, tai bo juta kanrikha, markhe lachimung rikha jutarok kanriwi lukurok bono. Minister Animesh Tipra Motha baino da tongphino na BJP o no da thangno tabukswk joratwi kaham khe saimanyakho lukurok. Haikhe tabuk babaisa digi bo sawi tongo, chini sir MLA Ranjit Debbarma, tai bono Tipra Motha o tai sitokliya, bo jodi phainai phano bono tai tonliya hinwi sawi tongo. Hinkhe tabuk bini pala bahai wngno? Tai chini minister sir Animesh chini sir MLA Ranjit no case rwmarok nukkhuna. Borok kwnwini bisingo tabuk belai kheno controversy choli tongmani norok nugwi tongna khapangni takhuk tei bukhuksong. Hinkhe tabuk chini sir Animesh ni pala tamo wngno tabuk joratwi kebo swrai swrai sawi mayakho, tai bo niji bo social media o phaiwi kunu kok thaisabo sayakho tabukswk joratwi. Phaidi hinkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, norok o mampli no kisa naiwi naidi. Ang norokni logi tongo, norokni takhuk Joel Debbarma. Hambai.